Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo rau hnub no thiab na. Hnub no ces ntuj los los nag li. Ces chim no ces kuv tus niam tsev tab tom pw tus me ab me. Me noob, twb no, no ces yog lub vaj lub tsev na, nyob koob vaj koob vus no xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Ntuj los nag li na, nag kawg nkaus li. Nrog zoo ces nag ntsoog xwb, dawb dawb ci, ci kawg nkaus li. Los nag ces nyob saum txaj xwb na. Los saib kuv tus niam tsev pw tus me ab mis no. Ne, ne, ne. Hais lus, tus hais lus nyob zoo mas. Tus no ces yog tus kwv tus na. Pw tus me nyuam noj mis no mas txaus luag tiag tiag na. Zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuj ntev ntev lawm tsis tau los saum YouTube no lawm. Hnub no ces ntuj los nag ces khoom khoom los thaij ob tug me tub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib los txhob xav cas thiab, tus tsis nyiam saib los ho mus saib rau lwm tshooj na yom. Tus nyiam saib no ces kuv muaj lus ua tsaug xwb es ho pab txhawb nqa kuv thiab. Me dib, me dib. Saib lub vaj lub tsev nyob tom txom txom nyem ntsuav no xwb. Tej tog no ces zoo no na, tej nyuag khib nyiab, tej nyuag lauj kaub ua mov fwj kais tej ces zoo nyob no xwb tsoom phooj ywg sawv daws, txom nyem kawg nkaus los na. Ib lub neej ces muaj li no xwb. Muaj ob lub lauj kaub ua mov noj xwb yom, ntseem dub thiab tej nyuag no xwb. Dim diav noj los kuj tsis txaus na, ob peb leej me nyuam ces tsis txaus noj li, nyob tau txom nyem kawg nkaus li. No ob tug nyob ntawm qhov rooj na. Koj, los nag kawg nkaus no, tej no kua dej pawg lug no xwb. Nyob rau nag hmo ces los nag loj loj ces ho vaj tsev no tau los nyab tag thiab na. No ces me nyuam ib coob ces yus ib txij nkawm yus pw lub loj saum no thiab ob tug me nyuam hlob ces pw loj na. Txhua no ces tshuav tib qhov no xwb. Tej vaj tsev ces khoob vaj khoob vug ua tsev npaj zoo no na, txom nyem li na. Coj peb tsoom phooj ywg daws los saib no xwb, thov nej pab txhawb nqa kuv thiab na, kuv thiaj li muaj siab muaj zog rau siab ua los yav tom ntej na yom. Sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg na.